Margo bengi omwanchu muligereria bwegetaseni kia Ndizi TV na okwanira ndonsi asoberete chinga kichingi yangu kwaregania asemesa ya mangana maya asenchira yobwenge egera twimanye na raria yagendete gokoreka aseliroba lia gusi na Kenya engima nonye ni siko yense ya Kenya sibali mogendete gutubwate gwetera senchira ye mitandao YouTube tonyore buna Ndizi TV News na inde na bogo tweet @Ndizi TV News gosoto kerengere kiao wetera se namba yesimi eyuere ase TV yao ni aleganire kuruga ase studio egeren kumanya senjera yobwenge igogandira ko baime goika omoelio nkwira nanda segeke kerebosio egeren kumanya senjera yobwenge. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita no liatogo konyana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua auta tigato ya chake korwase county ya Nyamira abwasa bonchorolia korwase chiro ya Kebirigo bakwanire negetaseni kia Ndizi TV igoro ya makongu bagwetera chinga kibagokora obonchorole bwabo na nararia yabaganete serikali kubakorera elikwarorobya obonchorole bwabo korwase chirejo ya Kebirigo. Marieta nkoro guspara nyamweya ase obonchoreri bwaito bwa Kebirigo gaiganto bwate mechande menge emechando omochando mutangani no linga emburango toitere pa iga sane senso nto bwati ase toko igama oinoro mochando mutangani no mochando kabere no linga nto bwati ase toko oneli nabo twarenge gosaba government county ya Nyamira toroseri gisheti chia tokoneria asa Marieta yancha matito Kebirigo munyabia sarongo kole biasa biane amangana silio narongo kora challenges to kwetera chingondi chioja to sumbwa ga twane kelete go chikoria ebinto binda uchumi ya Kenya igeburuka ine eskali gere igo mabute chineri gare igoro no wesi ndo wesi ato wesi ange weekend to gore wiki to magwesi bia abana ko to bugate o motorio go mento kagenda igoro wana go chikobe ko motorio nyomba go chikoruga marogo babwaera mambi kwa wasilika iro Chinga kiechio mulike tokorwase county ya Nyamira Job Maangi na nyora chinga kichiabene na gokwana no yomobwa bonchorolia korwase chireyo ya Kebirigo oyoro monchorolia bwa matunda aselieta Sara Nyangara oyo sanganera mange igoro yobonia asensemeyo na kiote umongina ndiye mwana sana karibu sana Ndizi TV karibu na kioko kwa Marieta ngor kusara Nyangara otome seitonkia mbere sana kioko bagokora senseme ya Kebirigo asoko chaka kwane kwe biasara byane niko na chakero toboni bwe chinyeni na asukire korwa soboni bwe chinyeni mpaka na ikiro oboni bwa matunda amatunda na mayamono na kero twarageire twakorera neri tunda kurugoro ali toranyora afiengi ya ntonyora tokunya gweko kuya titunda neri ya somobere ngokonya lira sense moyo bosisa ande ngotokonya lira twagacho twabeko bunyamasi asomobere abantu mbato siereri nganto manyeti kitogokora titunda ngotokonya lire ande ngoto atole chibesa ase twaruro bwaro bona ase twaikire ntoroche ngango suka tulege kogera bana baito mbaiko kobera isi kubata ikogendeso Ekiombe kia bagavana gose Council of Governors iga Kenya nigo bono giesokiri na goteba goika bono chi county chonse 45 na ibere nigo chigendete gutwara makabeso no nyemagega y'emyaka 10 kwera nyuma yebo tereneri bwechi county gose devolution chaiga asense ya Kenya nonye nabo abagavana abo baenekirie goteba buna nigo bagokerete obokoreri bwo bochenu abo asigoikira bone birengo byo bochenu bigenderete kwenda igoro ase chi county ao ime yense ya Kenya abo asibatebira basubati abange bono mbaranyar kwa bagusiria obogima kobwatekana na mangana yo bochenu aiga Kenya gatiemerobeliende elibatebire yanyaliriko bakigo ikerana
asoboteneneri bwabo chinga kibale abisi masangerekano yo ni goikiranwa no mugavana okisi James Ongwai. County governments are in arrears of pending bills and we are unable to pay county staff their salaries, pay suppliers or offer essential services to citizens. Further, the persistent downtime in the integrated financial management system, referred to as IFMIS, due to the large number of transactions occasioned by the delays in disbursements, has compounded the inability of county governments to meet their constitutional and legal obligations. As of the moment, the status, Your Excellency, of the disbursement of equity share to counties. Your Excellency, thus far, the National Treasury is yet to disburse Kenya shillings 29,600 million, or to all the 47 counties for the month of June, the financial year 2021-2022. Abaremi bekemerigie chae korwase factory ya Itumbe na Nyamache bono nigo baburiwe gotore chae asobonge asengenche factory ya Nyamache wikira bono iga ebodi etenenerete nsemeyo banyariko babakoreta chi machine chinya etichigo kore mirimo boikirano korengana nabateneneri bensemeyo ase factory ya Nyamache nigo baya negative buna nigo babwate chi machine chinya kigima na igo yabororobeire obokoreri ase factory yo nigo baya kwaneta ya litkuri igoro chinga kibaumiranete nabaremi amo naba director korwa sensemeyo yabobasi ase factory ya Nyamache. Wajulisha ya kwamba pia board imesupport sana kwa factory kwa upande ya machinery. Sasa tuko na dryer mpya kwa factory na hii inanisaidia sana katika kutengeneza ile quality mzuri ya chai. Na ile boiler ilikuwa imekaa sana karibu miaka 3-4 haifanyi. Na hiyo ningependa kushukuru board na kuwajulisha wanakamati. Hii boiler sasa iko tayari na inafanya kazi. Sasa ile kitu yenye mimi sina ni majani chai. Na ningeenda kuwaomba directors tafadhali mumalize hii kazi ya machineries yenye mmeanza kabla mwaka iende mbali ili tuweze kutengenezea wakulima wetu pesa mapema. Kufungua Nyamache, tunaomba wakulima waweze kutuongezea chai mwaka huu. Tuko na matarajio mengi ukilinganisha ile chai yenye tulikuwa naye last year na hiyo mwaka ingine tulikuwa chini. Ningependa niweze kuhimiza kipimo moja ya muhimu ya kazi ya chai kwa sababu tuko biashara. Ni kiwango ya ile miche uko naye na ile chai inatoa. Hiyo hesabu imetuweza kutupea kwa mwaka huu tuko 0.67. Hiyo ni average. Kumaanisha ukiwa na chai 1000 utakuwa unachuna 670 kilos. Na hiyo iko chini. Biashara inatakana uweze kuchuna hata kilo 2 kwa kila kisina. Kutegemea ile chai yenye tuko naye kwa area yetu. Nche no mwegereri bwabaremi omwegereri bw'abantu bamenyete no borema amona baburaka na inde ninche kubaikiraneria magenderero onyemo gochagonchora kobwa omo woman rep ase county ya Kisii ayo tali manganane kurende na ya Recho Tundo yokolige kerogo kyobo women rep ase county ya Kisii chinga kekiranete ase factory ya Nyamache chinga kyale kumerana nabalimi bensemeyo abwasate betenache kuligereria mono ingana yekemeriye chae amana manganande amange onyaba gochakomwali baga na koiroborai ase county ya Kisii. Nyaribali nane kongo ligieke rogoge korokwa women rep Recho Tundo nimekuwa nikiwa mtetezi aseke ombegelige korokugusi governance watch ama ngana yecha ya ino narukwa kwanire ngaki entambe na timu momanyi kuriyo kurigyo obo MP bwa bomachoge ngotwara kwanire because sisi tunatetea kila mmoja njengo baboliga kwa sababu nimekuwa nikiwa mtetezi ona achire kubaboliga moko ngachingurwekyo monge kerogo ndio niendelee kuwatetea nyinyi kama farmers usema nombo benaboli area kabere ngento kene ya kabere tete koteba ndiro munyaribali eke na lenge nyaribali na leko ligie kerogo kyobo gabana ngo bala kotebe kerogo kyobo gabana nyaribali kere ekero running mate yane yagorwa ngeyo yongo yagore twe bono bagatebe kerogo kairane kerogo kyobo women rep bagatebe kerogo bo basikere ngotari njana bale kerogo gabana kitoko bale kerogo gabana nende gote nyaribali mo goto women rep muramo nginoyo mwana mukengangari
Moro chingana bako ngamba buya. Ingeke roge kio na nani mate mo manyete na mnajua mimi kwa kila kona. Chinga kiecho nere Evelyn Nyoteyo okuligie kiruge kiekyo ase county ya Kisii nere nabuliti abalemi abo kumusira siganga yayo kuligia ekiruge ekyo abo asa kuligia kurwa sensemo ya independent ase kirenga kya ekenene atebete na mache amaya yo kunywa gochia sabangina elyo kubakonya kubatora chinyongo kuromotwe echibanyaliko bagwetweka asenga kentambe kuligi ne kyobo women rep igona atakande mabadiliko ase kiruge ekyo tinta konyora bantu bane bakulalamika mimi nitawagawia rasilimali sawa tini gotwara upendeleo egere menyokindo chemo gatindiete mono sana ichegucha wechinguru boranyare ngakia mambi na mambiende tonyore Gucha County na Kisii County egere oboraibweito bobobwa obwangake naende nko batebiga abanchari mbagamba aba basimu agamba talinga bali bakuboli ebirogo nababe balenda chembarame igo nabasabe kura ya ino mongenche bieko mu machoge ogendo Nyoteyo Evelyn egerende toborayo buya tupate mabadiliko kwa kaunti yetu kete ODM nale kuligie gasinya nkagenda independent eke manyererikiane neke huyu abangi na mora amjambo mukombosi oinongoyo mbatora amache ebyombe mbabagere chibesa buya ndende chintakana ndende abajane nkinande natigairi amache eke huyu neki amache nko batora ekigere point number 1 Ensemo ya Bakenya kurwase county ya Nairobi iritukuri igoro nigo bakoreto kurobekana kwa murembe oika isiko ya bisi yo muraibwenso muske Uhuru Kenyatta eliokorera ogokina kwa magori ebintu byengencho anene obosie bwokoruga abwase baburire serikali goswaga tinagokeye ligori elia Bakenya bange banyare konyara koreta obosie obo ase chinyumba chiabo na korugera gosego konya chiamate chiabo abantu ao mbaikiranete asokorobekano ko gati yabo nababwatani kurwase byombe bya Civil Society of Kenya amo nababwatani bande au baburire serikali wesoya gati Fanja, uchumi rudi chini, tukonja. Vyakula vimepanda sana. Bei ya vyakula vimepanda sana. Wakenya milioni 2 hawawezi afford 1 meal per day. Kenyans are suffering na wadosi wale ambao wanafaa kuwa wanapigania Kenya wanajifanya ati hao pia wanastuka ati wa Kenya wako na njaa. Deputy President pia anasema Kenya iko na njaa. Sasa tunauliza what kind of a country is this? Piga kura kama wamama wa Mathare bila bei ya chakula kupunguzwa. Yeah, because sisi ndio tunalipa high tax, sisi ni walipa ushuru na gharama ya chakula tumepandishiwa kwa kasi sana. Kwa hivyo leo uamuzi wetu kama wanasiasa wale ambao wanawania hizi viti kutoka president 47 counties mpaka MCAs kama hawatatupunguzia bei ya chakula ambaye ni haki yetu kutoka kwa constitution yetu ya Kenya, article 43 inatupatia fursa ya sisi wa Kenya kupata chakula. Watoto wako karibu kufa na njaa. Omokonyi bumuraibwense Dr. William Ruto nigaburira ba Kristo bonsi weso kena kurario murembe bosyo bochorio bonene aiga Kenya obobo wecha okoreka umutinyo 5 na 3 chitariki kianda. Ruto nigo aumirana na babwatani bekanisa korwase county ya Nakuru ase agendrete guyakira ekoko asomoroburioye a bottom up economic approach ere amo na babwatani baye ase boiga sabiro botoereru ase ababwatani baye Chinga kiecho mwanchu muligereria wamo bwazimio la umoja One Kenya Alliance na barabono bale ase ensemo ya Western, ensemo ya Lugari asibagendete guyakira ekoko kiama kia ODM gekorawa na oyo kuligie kirugo kyoboraibwense Raila Amolo Odinga no mokonyo ya Martha Karua no bale mayor gongorwa Western ayo ntochego ko yaletera senchera yoboikirano ekero yaragirense mo ya bono mogoroba tumanye
kurwase obomo bwa Kenya Kwanza na boigo Azimio la Umoja asensemo ya siasa igo tobaisa gosuka karoto gosuka goche motwe omo senator Omakweni Kilonzo Junior nerenigo amuganirie omonyakero go bwekyombe kyobacholi ne chimbebe IEBC Wafula Chebukati wesokia asobwa obwasioku na gukwanira igoro yetenda ya masakara ye ballot eyego tebekane tende iyo nigo yaenda netwego cyase company ya bwato botutukano egento bono giachakire koleta liberera aiga Kenya tigango tomoigwe Kilonzo Junior. Mwancho muligelia kero togendete gosuka goche motwe bono nigo toko togosoka gosina gosoa ase chinse cheisiko ase tokomanyigwa oyo kabeire omo prime minister bwense ya Japan Shinzo Abe onyalire kobaka gusiria obogima magega ya yakora swana wakwe mbunde asege kubakiaye chinga kyarenge kwena na enkwana igoro yobo choli obonene boguche gokoreka ase enseyo kwene kyayo no chief Osenomo Chief Cabinet Secretary aselieta Hirokazu Mazuno oyo nyara kobaga gukwana enganejo buna oyo kabero mo Prime Minister bwense ya Japan onyalire kobaka gusiria obogima bwaye. Wikirabu manchu muligeria nonko na chiramangana mayase nchira yobwenge na ende kubwatekana nomo Prime Minister yobwense ya Japan omo sacha bwemyaka 40 onyalire kobaga kobe kwa byara igoro yengane yo yanyara kobake gokoreka igo manchu muligere to baisa gosuka korwa Ndizi TV nero bwansu mugusiye kyagera mange ngogocherare kegochakoraga ensa eyemo yabono botuko igo nkogosabo gendere kubwati mirobire yaito weika chinga kiwo chikonyora mangana yo asenchera yoboikirano mbiamono gwachora ko yabwatya chinsa 10 chabono magoroba abono to ko yabutorera Petronila Mokeira nero eneke chibicha na Mariogi awikira senchera yobotoereru Joshua Auta nero twabwatira nakomo asensemo yebimanyererio na incheni wankoro kwa Sara Nyarangi ontita na gutakeire otware esabatengia asibalimo kogenda ankyo mogokora chikambi etichia chagete ewiki ya erete.